Эфирехь ю Маршо радио. Пачхьалкхан Думан депутат Макиев Зураб улло ваьлла дахначу кӀирнах Буьрий тӀе цӀа далийра кхо бер, ваша а, цуьнан ши йиша а. Къилба-Пирийчуьра церан да а, нана а масийтта шо хьалха дӀадахнера Ислам пачхьалкх шех олучу тобанхойх дӀакхета Ӏалашонца. Юьхьанца берийн да вийра тӀамехь. Цунна тӀаьхье кхелхира нана а. Хууш дац, муха боьрзур бара берийн кхоллам, цхьа Делан къинхетам юкъа ца боьллехь. Вуьззина суьпа стаг вара Роман. Берийн гергарчеран дехарца цуьнан цӀе редакцино хийцина. Килсе оьхура иза. Маьршачу кепехь леташ вара. Перспективе спортхо вара иза. Эххар бусалба дин тӀе а эцна, Рамадан аьлла цӀе хийцира цо. Цул тӀаьхьа радикал хьежамаш болчу нахах веттавала волавелира иза. Кхуьнан кӀеда, дӀааьллачух тешаш хиларх пайда эцнера цара. Иштта динан фанатик а хилла, джихадан новкъа ваьлла хиллера Рамадан. СаӀуд-Ӏаьрбийчу вахана, цигара дӀа Туркойчу дехьа а ваьлла, дӀакхеттера иза тӀемалойх. Цхьа хан яьллачу заманчохь, 2014 долчу шарахь, оццу некъашца шен хӀусамнана а, кхо бер а дӀадигира цо ша волчу. Оцу йоццачу заманчохь шен агӀончашлахь цӀе йоккхуш вара иза. Жимачу декъан командир а хӀоттийнера. РогӀерчу тӀеман тасадаларшкахь вийра Рамадан, ткъа цуьнан доьзал курдаша контролехь латточу Шеман къилба-малхбалерчу мухӀажарийн Аль-Хол куьпа кхачийра. Ӏер-дахаран ледара хьелаш, антисанитари, хица хьоьгу къоьлла, кхин а масане дара цигахь лан дезнарг. Кеп-кепарчу терахьашца 53 эзарна тӀера 72 эзаре кхаччалц нах дӀатарбелла куп масех декъе екъна ю. Шемара мухӀажирш цхьанхьа, Иракъера мигранташ вукхунхьа. КхоалгӀа уггар луьра лоручех даӀишхойн доьзалш латто зона ю. КӀезиг бац царлахь Къилбаседа Кавказера а, Юккъерчу Азера а схьабевлла нах. Оцу куьпахь елира Рамаданан хӀусамнана. Дийцарехь, диабет лазарца хилла иза. Ша Аль-Холехь йолчу хенахь масийттаза шен йишица зӀене яьлла хиллера иза Юккъерчу Азин зударийн гӀоьнца. Ах шо хьалха берийн ненайишас орца дехнера Пачхьалкхан Думан депутате Макиев Зурабе, шен йишех диссина бераш цӀа дерзош гӀо дахьара аьлла. Депутато юкъаозийра шен коллега, Оьрсийчоьнан а, Шеман а парламенташна юкъахь гергарло лелочу группан куьйгалхо Саблин Дмитрий. Иштта йолаелира бераш кӀелхьардоху бакъйолу леррина операци. Бара цу юкъахь республикан чоьхьарчу гӀуллакхийн а, къайлахчу сервисийн куьйгалхой, арахьарчу гӀуллакхийн а, тӀеман министраллаш цхьаьна. Шо герга хан яьхьна хилла бераш, тӀехь дола дан стаг а воцуш. Таджикистанера цхьа зуда-м хиллера цаьрга бӀаьрг тухуш. Ма-дарра аьлча, шен йижаршна тӀехь Ӏуналла дан декхаре хиллера воккхахволу ваша. Денна бохург санна, цхьа бер делла ца Ӏа оцу куьпахь. Антисанитарин хьелаш доьхна хиларна а, цамгарех а, йинчу чевнех а. Хууш дац, хӀун лан дезара цу берийн, дийцина Кавказ.Реалии портале Макиевс. Массеран а гӀоьнца аьтто белира бераш цӀа дало бакъо яккха. Проблема евзаш хилла гоьваьлла Къилба ХӀирийчоьнан юкъаралхо, блогер Пухаев Алик тешна ву, теттина кхаъ ца белча, и гӀуллакх кхочушдойла яцара аьлла. Куьпашкахь латто даӀишхойн доьзалш курдашна йохк-эцар санна хӀума ду. Шайна хеттарг до цара цаьрца. Террорхойн тобанхоша шаьш лаьхкина лелор а, цара шайна тӀехь ницкъ латтор а дуьхьал доккху курдаша. Цундела леш бохк-эцар санна хӀума ду цара лелориг. Доцца аьлча, Ислам пачхьалкх шех олучу тобанхоша лелийнарг ду кхара хӀинца гӀаттийнарг, боху Пухаевс. Бераш йийсарера дахар цхьа проблема ю. Бюрократин дуьхьалонаш лело буьйлабелира цӀеххьана Къилба ХӀирийчуьра хьаькамаш. Бераш лело ненайишех векал еш кехаташ дар кечдан дезаш уггар хьалха, ткъа регионерчу социал урхалло тесна дитинера цуьнан дехар. Арахьарчу гӀуллакхийн министралла юкъагӀоьртича бен цхьалха ца делира гӀуллакх. Ненайишин шен а ду кхо бер, амма хӀетте а иза реза ю шен йишин бераш лело. Тхан хьовсана, хӀусамехь бераш кхио таро ю цуьнан. Берашна шайн ненайишица гӀоле хир ду аьлла хета суна, дийцина Макиевс. Педагогаша а, психологаша а бан безаш дуккха а болх бу хӀинца а берашца. КӀант эвхьаза ву вистхиларца а, леларца а, ткъа цуьнан ши йиша массо а хӀуманах ийзалуш ю, дӀакъовлаелла ю. Бисинчу пхеа баттахь доккхахдолу ши бер школе дахийта кечдан дезаш ду, ткъа жимахъерг берийн беша лела хан йолуш ю. Керлачу дахарх дӀаэ гӀерта бераш керлачу хӀусамехь. Жим-жима дагаоьху царна цкъа мацах шаьш кхузахь хьошалгӀахь хилла хилар а. Юучух а, адамех а жим-жима дӀауьйш боху уьш, дийцина берийн ненайишас Ларианнас. Хин уллора довлуш дац бераш. Шемахь хица къоьлла хьоьгу, ткъа кхузахь даим муьйлуш, хица юьхь-куьг дуьллуш, луьйчуш бисина.